Soo, näakjsten Sindach, wan jie hia enne Kjoakj komen, besonda dee von junt, waut onse Sproak nich kjennen, wie wellen nich mea translating devices doa soo hinjen han. Wie woaren doa eene Häad Bia han. Dan kjenn jie komen Bia drinkjen, dan woa jie aules vestonen kjennen, waut wie hia sajen. Du hast dee noch kjeenmol jeseenen, oba du hast dän foaken jehieet. Du hast dän kjeenmol met diene Henj aunjefot, oba du hast dän foaken jefeelt. Dee wia doa lang, ea irjent waut aundret doa wia. Dee wia doa lang, ea irjent Menschen doa wieren, un dee woat lang no däm sennen, daut aules opp dise Welt foadich haft. Un jie wundren veleicht, wäa daut es. Wan daut nich wäajen am wia, dan wurscht du niemols ne Woarheit han kunt vestonen. Wan daut nich wäajen am wia, dan wurscht du kjeenmol han kunt eene Woarheit von de Bibel venämen. Daut wudd sennen onmäajlich jewast fa die. Du un ekj wudden niemols han kunt Jesus kjanen lieren, wan daut nich derch am wia. Aul de jratste Dinja, waut du en de latste 2000 Joa von jeläst hast, wua irjent ne Kjoakj toopkjemt un wua groote Dinja passieren, waut Gott deed. Groote Erwakjungen, waut wie meist nich kjennen vestonen, ooda groote Dinja, Wunda, waut Gott deed. Nuscht von daut wudd han kunt passieren, wan daut nich derch am wia. Un doch ha wie von dän vejäten. Wäa es daut? Un jie weeten, wie han väl von dän Heiljen Jeist en de Bibel bennen. Wie weeten goot, wäa de Heilje Jeist es, oba somehow ha wie von dit Poat von Gott vejäten. Wie sent von dit Poat von Gott stell jewast. Wie räden väl von dän Voda un daut es goot. Wie wellen eene Jemeenschoft han met disen Voda. Wie wellen Gott soo kjanen lieren aus een sea perseenlicha, leewenda Daddy ooda Papa, waut ons goot es. Wie han von Jesus väl jerät, wäajen Jesus es dise Persoon, waut doa ons hechsta Motstock es, wua wie ons Läwen no enstalen sellen. Aules, waut wie doonen, daut näm wie auf, moakj wäajen wäa Jesus es, woo Jesus läwen deed. Oba von dit Poat von Gott sent wie väl stell jewast. Un ekj weet nich, woo junt daut deit, un ekj frei mie, daut wie disen Dach fieren doonen, wäajen dan halpt ons daut noch denkjen. Oba ekj wunda, woo väl Prozent von de Menschen hia en onse Omjäwunk, en onse Kolonie wudden, wan wie dee wudden froagen, waut es Wienachten, dee wudden weeten, mieeschte von dee. Waut es Oostren? Well, daut es toom Eia sieekjen, nich? Ooda, weet nich, waut junt Oostren es, oba mieeschte von dee wudden probably noch weeten, waut Oostren wia, weens Stelle Friedach. Oba woo väl von onse Menschen weeten, wuarom wie disen Dach han? Mie denkjt daut noch, aus ekj een sea nata Benjel wia, dan fruach mien elsta Brooda mie mol, daut wia aun Pinjsten, dan fruach hee mie: "Weetst du, waut vondoag es?" "Na, een Heljedach. Daut es aules." Un hee erkjläad mie, waut Pinjsten wia un daut daut to doonen haud met dän Heiljen Jeist un daut Jesus wia jekomen, hee wia jestorwen, hee haud aules opp sikj jenomen aum Kjriez, hee wia nom Himmel jefoaren, oba Gott wia trigjjekomen aus dän Heiljen Jeist. Hee haud dän Heiljen Jeist jeschekjt, hia met ons toop to sennen. Un daut wort sea perseenlich to mie. Un daut es daut gaunz ieeschte Mol, wua ekj mie denkjen kaun en mien Läwen, wua ekj mol to Gott vetald, soo aus wan dee doa wia. Wie hauden väl mol utwendje Jebäda jesajcht, soo aus wie väl doonen, daut es okay. Oba daut es daut ieeschte Mol, wua ekj hinja een Stool jinkj, ekj kjikj mie om, aus daut kjeena sach, dan funk ekj aun to Gott to vetalen. Wäajen ekj wist, daut wia perseenlich. Ekj wist, daut wia nich een Gott, waut doa wiet auf wia, daut wia een Gott, waut doa perseenlich wia, waut doa tus wia. Nu, wie sent dreeeenje Gleewa. Wie sent eene Grupp Menschen, wie jleewen aun eene Trinity ooda eene Dreeeenichkjeit. Daut meent, daut wie jleewen aun een Gott, waut doa Voda, Sän un Heiljen Jeist es. Un ekj well jlikj junt vondoag erkjlären, toom woo daut aules schauft un woo daut nich schauft un waut daut es, because daut haft too väl Trubbel jebrocht, Menschen vesieekjen to erkjlären, woo daut aules schauft un nich schauft. Ekj well junt bloos von dän Heiljen Jeist vetalen vondoag. Un daut aun sikj selfst es jenuach, daut Kjoakjen kjennen sikj spoolen. Nu, ekj well gaunz kloa moaken, waut ekj doamet meen. De Heilje Jeist woat niemols eene Kjoakj bloos plomp un domm spoolen. Oba woo wie dän Heiljen Jeist seenen, woo wie von dän Heiljen Jeist räden, Daut haft Kjoakjen jespolt, daut haft Denominations jemoakt. Ekj docht aun dise Bootschoft, aus ekj dee reed moaken deed, dan docht ekj soo, ekj wunda, woo väl Menschen woaren jesäajent sennen von dise Bootschoft. Ooda woo väl Menschen woaren von nu aun wieda nich mea de Bootschoft horchen, wan soo aus wie von dän Heiljen Jeist räden. Daut es tus, daut es daut dit. Un hia es wuarom, ekj well junt fuaz sajen. Hia es wuarom wie eene schwoare Tiet haben met dän Heiljen Jeist loten schaufen, soo aus dee well, wiels de Heilje Jeist, dee schauft eenjemol aundasch aus waut wie jedocht hauden. De Heilje Jeist haft een Wajch von oabeiden, waut doa wiet buta onse normale Idee jeit. Wie haben eene Box jemoakt, wua wie disen Gott nenpaussen. Un wan Gott en miene Box nenpausst, dan es daut Gott, wan daut nich es, dan es daut nich Gott. Dan mott et onbedinjt von Soton sennen. Un wie haben väle veschiedne Menschen, waut von dän Heiljen Jeist räden, wua de Heilje Jeist oabeit. Aundre loten dän Heiljen Jeist nich schaufen, wan daut sitt too domm. Väle räden doa nich von. Mie haft eene Froag to froagen, un daut es sea perseenlich, oba wan du noch kjeenmol wieescht enne Kjoakj jewast, noch kjeenmol, du hast noch kjeenmol met een Christ vetalt, kjeena haud die kunt beeinflussen äwa Gott. Un wan du hast bloos de Bibel jehaut, om die lieren äwa dän Heiljen Jeist, waut wurscht du weeten von dän Heiljen Jeist? Wan wie bloos mol sajen, du wieescht opp eene Insel oppjewossen, bloos met de Bibel. Du gaunz auleen. Un du hast de Bibel kunt vestonen von väaren bat hinjen. Du hast dee jeläst. Waut wurscht du expecten von dän Heiljen Jeist? Nu, ekj well junt fuaz sajen, wie wudden eene gaunze Rieej mea erwoaten von dän Heiljen Jeist, aus waut wie vondoag doonen. Because de Bibel es voll, voll von Dinja, waut de Heilje Jeist deed, to waut hee doa es, wuarom wie dän haben. Un ekj well han, jie sellen daut moakjen, because wie wellen vondoag von een poa Dinja vetalen. Un eent es, wäa daut es, doa well wie von räden. Wie wellen vetalen von waut hee deit. Because väle von ons weeten nich, waut, ooda waut hee deit. Wie wellen ons de Froag froagen, es dee en mie? Hab ekj dän Heiljen Jeist, ooda wia daut bloos jane ooda jane Persoon? Un de groote, groote Froag, waut ekj wudd jleichen met junt toop vondoag to bekjikjen, es, waut kaun ekj erwoaten, wan de Heilje Jeist doa es, ooda wan de Heilje Jeist hia en onse Kjoakj es, ooda wan dee en die es, ooda en ons es? Waut kaun ekj erwoaten? Soo aus ekj säd, de Bibel es voll, un de gaunz ieeschte Tekst, waut wie finjen en de Bibel, wiet, wiet, wiet trigj em Oolen Testament. Un em tweeden Varsch, wan du de Bibel opmoakst, em tweeden Varsch, du woascht aul utfinjen, daut de Jeist wia doa. Daut sajcht, dee schwäft opp dem Wota. Nu, waut daut meent, daut studia daut bloos mol, dan woascht enwoaren, daut es nich bloos een stella Jeist, waut doa bloos sest nuscht to doonen haft, un dee schwamt doa bloos opp dem Wota, soo aus de Fesch. Daut Wuat Jeist, daut meent eene sea stoakje, jewaultje Krauft. Okay? Daut meent de Odem Gottes, woona doa sea, sea väl Krauft haft. Un wan du derch de Bibel läsen deist, Oolet uk Niee Testament, du woascht äwa 800 Mol finjen, daut dee oppkjemt. Äwa un äwa un äwa. Un daut es nich bloos wäajen Gott wist sest nuscht to schriewen ooda to sajen to de Menschen, daut wia wäajen, daut wia waut sea Wichtjet. Un doch haben väle Menschen von dit Poat von Gott vejäten. Daut soo to sajen, een vejätna Gott, waut wie välmol nich jeseenen haben. Nu, mie ankjat met junt to wiesen, woo leicht daut es, von dän Heiljen Jeist to vejäten. Un daut saj ekj nich, om junt onmootich moaken, ekj saj daut, om ons mootich hoolen ooda mootich moaken un sajen, wie wellen daut nich loten, wiels daut es een goodet Dinkj, wan wie dän Heiljen Jeist betrachten. Un woo väl von junt kjennen daut von doa hinjen seenen? Kjenn jie daut läsen? Dee von junt, waut online horchen, wie woaren een Video nomen, om daut jie daut seenen, waut wie hia doonen, oba dit, wie wellen sajen, dit es onse Tietlinie, onse Timeline. Gaunz opp däm Enj sajcht daut bloos, daut es daut Enj, wäajen een Dach woat aul dit äwa sennen, woat aules verbie sennen, waut wie hia haben. Un ekj räd von de Dinja, waut wie seenen, von de Dinja woaren een Dach foadich haben. Okay? Wie kjennen Tiet endeelen en twee Poats, soo to sajen. Un eent es daut Oole Bunt, daut soo to sajen daut Oole Testament, wua Gott een Wajch haud von met Menschen dealen. Oba dan hab wie een nieet Poat, ooda daut Niee Bunt, daut Niee Testament, wua wie vondoag bennen wonen. Dus daut Oole Bunt, dus daut Niee Bunt. Nu, en daut Oole Bunt deed Gott to Menschen räden opp veschiedne Wäaj, derch de Profeeten. Dee haud meist emma brukt de Profeeten, toom to sien Volkj räden. Un de Profeeten, wan jie daut Oole Testament läsen, dee hauden aule Sorten von veschiedne Wäaj toom vetalen. See, daut sent dise Menschen, waut doa von Gott horchen. Gott rät to de Profeeten un dan fangen de Profeeten aun to vetalen to daut Volkj. Un de Profeeten hauden meist emma eene tweesiedje Bootschoft. Meist emma. Eene von de Sied wia, wan jie nich woaren jun Läwen no Gott enstalen, dan woat junt daut irjentwoo em Läwen sea, sea schlajcht gonen. Oba dan hauden dee uk aula waut Goodet to profezeien, daut doa kjemt noch waut Bätret. Doa kjemt noch waut Bätret. Un de mieeschte von de Profeeten, dee wudden irjent waut Goodet von äare Tiet sajen, waut doa noch wudd komen, wan de Menschen wudden äa Hoat enstalen no Gott. Oba jieda eena von dee, dee haft uk noch waut Besondret doabennen, un dee wiest noch wiet en de Tookunft nenn, en daut niee Bunt nenn. Un dee sajen, doa kjemt noch waut väl Bätret. Doa woat noch irjent waut Goodet en onse Tiet komen, oba wiet en onse Tookunft woat noch waut väl Bätret komen. Un dan wudden dee soone Dinja sajen aus Jesus woat, dee nanen dän Nomen Jesus nich krakjt, oba doa woat een Messias komen, dee woat met een Burra en Jerusalem nenn reisen. Nu, wie weeten, waut dee doamet meenen, because wie haben daut trigjjekjikjt, daut es aul to onse Tiet passieet. Ooda dee wudden sajen, daut en Betlehem wia een kjliena Jung jebuaren, wäm de Kjennich well doot moaken. Soone Dinja. Dee wiesen wiet en de Tookunft nenn un sajen, doa kjemt waut väl Bätret aus irjent waut, waut wie ever jeseenen haben. Doa es een Profeet besondasch, un daut es de Profeet Joel, dee rät von waut Wichtjet, un dee rät von disen vejätnen Gott. De Profeet Joel, dee, nu, ekj well gaunz kort erkjläaren, waut dee deed, because de Profeet Joel, wan jie en Joel Kapitel 2 kjikjen, some von june Bibeln es daut nich Kapitel 2. Jun Translator woat junt sajen, waut daut es, wan jie spaunische ooda enjelsche Bibeln haben ooda dietsche, dan sent de Kapitels veschieden. Nich junt grulen, doa sent krakjt väl Varsch bennen, daut sajcht daut selwje, oba weet jie, daut de Kapitels, de Nummasch von de Kapitel un Varschen haben Menschen doa lota mol nenjeschräwen, bloos toom weeten, wua wie sent en de Bibel. Soo, un jewesse von de Bibeln haft et vea Kapitel un jewesse dree. But anyways, wan jie en june plautdietsche Bibel sent, ooda huachdietsche, doa sajcht et dit en Joel Kapitel 2, Varsch 27, doa sajcht et dit. Nu, dit es waut Gott to dän Profeet sajcht, waut hee saul to sien Volkj sajen. Dee sajcht: "Un jie woaren weeten, daut ekj en Israel medden mank sie, un daut ekj de Herr jun Gott sie", un soo wieda un soo wieda. Nu, ekj well bloos han, jie sellen daut eene Dinkj moakjen. Dee sajcht to daut Volkj, dee profezeit, dee haft schlemme Tiet jeprofezeit, oba nu profezeit dee waut Bätret fa siene Tiet. Un waut dee doa hauptsächlich sajen deit, es daut, daut woat bäta gonen, Kjrich woat äwa sennen, un jie woaren väl han, un jie woaren to läwen han, un june Stapen woaren väl droagen. Dee deit sea väl Goodet to profezeien fa äare Tiet, waut mank daut Volkj Israel woat passieren. Oba daut es een sea besondret Dinkj, waut dee sajcht, un dee sajcht, Gott vesprakjt, daut hee woat mank de Menschen wonen. Nu, waut Joel deit, dee sajcht to de Menschen, dee profezeit bloos daut Baste, waut dee kaun profezeien to siene Tiet, wan doa woat een Tempel sennen, de Menschen woaren doa rom wonen, wan daut soo aus daut em Oolen Testament wia. Doa wia een Tempel, wua Gott rauf kjeem, wua Gott wonen deed, un daut gaunze Volkj, daut wond rom disen Tempel. Wan jie Moses siene Jeschicht kjikjen, dan woa jie en, de Tempel, de Stifthütte, dee steit enne Medd. Un doa sent Millionen Menschen, waut doa rom wonen doonen. Un dit es daut Baste, waut du kaust to een Israelit sajen. Gott es mank de Menschen. Daut es soo fein aus daut woaren kaun. Daut meent, doa woat Rikjdom sennen, daut meent, doa woat Fräd sennen, daut meent, daut de Kjrichs woaren fa Israel, aul dee Dinja. Daut es goode Norecht. Daut es daut Baste, waut hee sajen kaun to siene Menschen. Oba dan profezeit hee waut wiet, wiet enne Tookunft nenn. Dee wiest een langet Enj enne Tookunft nenn un dee rät von eene aundre Tiet, eene bätre Tiet, eene jratre Tiet, waut Menschen to dee Tiet meist nich vestonen kjennen. Un dee rät von eene Tiet, wua, un jie weeten, because daut woat hia aul jeläst, dee rät met eemol von de Tiet, wua de Heilje Jeist woat komen, un dee woat nich bloos mank de Menschen wonen, dee rät von de Tiet, wua de Heilje Jeist woat en de Menschen wonen. Dee rät nich von de Tiet, wua Gott woat en een Hus wonen un aule Menschen motten han komen, waut see wellen am bejäajnen. Dee rät von perseenliche Menschen. Un Gott woat nich mea bloos mank dee wonen, dee woat en dee Hoat deep bennen wonen. Un dee rät von dän Heiljen Jeist, dee rät von dän ieeschten Pinjsten. Dee sajcht, doa kjemt eene Tiet, waut doa woat bäta sennen, väl bäta, aus waut wie jemols han kunnen vestonen. Daut es eene Tiet, wua Gott selfst derch sienen Heiljen Jeist woat komen. Un nu woa jie nich mea een Hus han, oba jie woaren de Tempels von dän Heiljen Jeist sennen. Daut es waut Paulus äwa un äwa sajcht em Nieen Testament. Hee sajcht, wie sent de Tempel von Heiljen Jeist. Daut meent, daut Gott met aul siene Krauft, dee wont nu en ons. Daut es bäta. Daut es väl bäta, aus waut de Menschen to dee Tiet kunnen vestonen. Nu, daut es eene goode Norecht. Oba ekj well han, jie sellen moakjen, waut doa passieet, aus dit ieescht en Erfellunk kjemt. Because nu, Joel haft daut äwa 800 Joa trigj jeprofezeit. Un de Menschen luaden en eene bätre Tiet. Nu met eemol dän ieeschten Pinjstdach, dan passieet daut, daut kjemt en Erfellunk. Gott kjemt en de Menschen äare Hoaten wonen. Un ekj well han, jie sellen moakjen, waut de Menschen doonen, because dee han vejäten von disen Gott. Dee han vejäten von dän Heiljen Jeist. Mau rajcht wan dee daut wisten, mau rajcht wan dee daut emma jeläst hauden, dee hauden vejäten, daut Gott met eemol wudd soo dit schaufen. Un daut es de groote Trubbel, waut wie met dän Heiljen Jeist han, because dee schauft aundasch aus waut wie jedocht hauden. Dee schauft aundasch aus ons Box ons jesajcht haft. Dee schauft buta ons Box sea, sea väl mol. Un ekj well gaunz kort wiesen, because aus et entlich bat doa wia, wua de Heilje Jeist de Menschen beläwen deed, wua dee opp de Menschen nopp kjeem un nenn kjeem. Soo aus jie de Jeschicht jrods läsen, en Aposteljeschicht Kapitel 2. Okay? Wan jie june Bibel en de Haunt nämen, dee läst met, kjikj waut et doa sajcht. Oba en Aposteljeschicht Kapitel 2, daut es wua de Erfellunk nu doa kjemt, waut Joel 800 Joa trigj jesajcht haft. Waut doa passieet, gaunz kort, ekj een poa Varschen läsen, daut well ekj junt sajen. De Heilje Jeist, dee kjemt, dee sent aule toop en dise eene Städ. De Heilje Jeist, dee kjemt, un daut sajcht, daut es Fiaflaum, ooda doa sent soo Tungen von Fia, waut opp de Menschen nu saten deit. Un daut sajcht, dee woaren voll von dän Heiljen Jeist. Un dee fangen aun, en veschiedne Sproaken ooda Tungen to räden. Nu, soo schwind aus ekj Tungen saj, wundren some von junt, waut ekj woa von en Tungen räden, ooda Tungen bäden vetalen. Daut haft Kjoakjen jespoolt. Because daut wia aundasch aus de Menschen jewant wieren. Soo, dee fangen aun en Tungen, en veschiedne Tungen to räden. Un dan sajcht et doa, wan jie läsen en Aposteljeschicht 2, daut de Menschen komen von aule Wäaj toop, ooda von aule Lenda komen dee toop. Weet jie noch, waut dee komen no Jerusalem? Doa steit de Tempel. Daut es wua dee wellen Gott bejäajnen, daut es wua dee wellen Gott finjen. Soo, dee han Gott en dise Box nenjestoppt un dee jleewen, dit es wua Gott woat schaufen. Oba nu met eemol schauft Gott buta dän Tempel. Dee schauft doa en eene Stow un doa mank dise Junges, dee wont met eemol aun de Menschen. Un daut es soo sea, sea, sea veschieden. Un soo aus dee aunfangen veschiedne Tungen to räden, soo aus de Menschen daut noch kjeenmol jehieet han, daut sajcht, daut aul de Lenda, waut doa sent toopjekomen, om dän Tempel to bejäajnen, dee kjennen dise Menschen met eemol en äare ieejne Sproak vestonen. Dee kjennen en äare ieejne Sproak vestonen. Un dan passieet doa waut sea Interessauntet. Daut es waut de Jeist Gottes deit. Dinja, waut de Menschen niemols hauden erwoat, Dinja, waut de Menschen niemols kunnen vestonen. Un dan sent doa twee Sorten von Menschen, waut daut hieren doonen. Wäa von junt kaun utwendich sajen, waut de twee Sorten von Menschen sent? Because see sent emma aulawäajen. Daut sent de Sort von Menschen, waut doa froagen, waut doa op sent fa dän Heiljen Jeist. Un daut sent de Menschen, waut äa Mind han oppjemoakt un jesajcht: "No, soo daut kaun Gott nich schaufen. Soo dit schauft Gott un doa buta schauft hee nich." Nu, kjikj waut daut sajcht. Aposteljeschicht 2, Varsch 12. Dit es de Reaction, dit es waut de Menschen doonen. Daut sajcht, vewundat un vewillat. Ekj kaun mie väastalen, woo dee sikj meist han unjajerant, om to sajen, dee kjennen daut nich jleewen, daut dee aule veschiedne Sproaken kjennen to deselwje Tiet hieren. Dee sajcht, vewundat un vewillat fruagen see eena dän aundren: "Waut jeft et noch?" Jana haud een Elefaunt jeseenen, haud jesajcht: "Waut han Menschen sikj noch aules utjedocht to moaken?" Soo steit jie dise daut. Waut jeft daut? Waut de Welt passieet? Dee froagen, dee wellen weeten. Daut es aundasch aus dee jewant sent, oba dee sieekjen, dee wellen weeten, dee sent op. Oba dan en Varsch 13 sitt see de aundre Sied. De aundre oba hauden äaren Spott doaräwa un säden: "Dee haben too väl Wien jedrunken. Dee sent bloos besopen. Daut es waut dee han." Wie lausen dise Jeschicht een Stekj trigj, rom ons Desch tus bie de Famielje. Un ons kjlansta Jung, ekj nan daut specifically ons kjlansta Jung, wiels daut wia nich de groote, waut doa lang hauden aules jelieet. Ons kjlansta Jung säd met eemol soo dit, dee säd: "Soo, wan ekj well Chinese lieren, dan mott ekj Wien drinkjen, nich?" Un ekj funk mie aun to grulen, waut de Welt haud von dise Jeschicht jelieet. Dan lacht hee. Un dan säd hee: "Woo oaschlich es daut? Wisten dee daut nich? Daut von Wien drinkjen kjennen Menschen nich aundre Sproaken räden?" De kjliene Junges kjennen daut vestonen, daut dit kjeen Senn moakt. Oba de groote Menschen, waut Gott nich ut däm Box rutleeten, dee sochten sikj, waut emma dee bruckten, om to sajen: "Dit es waut dee han jedonen." Dee wiesen dän Finja no dise Junges un sajen: "Dee sent bloos besopen. Daut es aules waut dee han." Because, horch mol häa. Wan Gott schaufen deit, derch dän Heiljen Jeist, dee woat välmols un sea välmol aundasch schaufen aus waut du jewant best. Un dan woascht du entwäda horchen un dän Heiljen Jeist loten Gott sennen, ooda du woascht dän Gott sennen un sajen, woo de Heilje Jeist saul schaufen. Du woascht entwäda eent ooda daut aundre. Un waut soo grulich sea onjemaklich es, mau rajcht wan daut 800 Joa trigj profezeit worden es, daut de Heilje Jeist wudd komen, Menschen hauden von am vejäten. Dee hauden vejäten von disen Gott, waut dee soo wudd schaufen. Soo, näakjsten Sindach, wan jie hia enne Kjoakj komen, besonda dee von junt, waut onse Sproak nich kjennen, wie wellen nich mea translating devices doa soo hinjen han. Wie woaren doa eene Häad Bia han. Un dan kjenn jie komen Bia drinkjen, dan woa jie aules vestonen kjennen, waut wie hia sajen. Weet nich, wuarom jie nich jleewen, daut daut funny es. But anyways. Some von dee hia soo, dee freien sikj doa soo. Wie weeten, daut daut schauft nich. Un Petrus weet uk, daut et nich schauft. Un dee weeten daut aula, daut et nich schauft. Oba daut es, waut doa aunjeit, daut es, waut dee aun äwadenkjen. Un soo Petrus, dee defend sikj gaunz kort, un ekj weet äwahaupt nich, wuarom dee daut deed. Ekj meen, wuarom vetalt hee äwahaupt von daut? Menschen wieren kluak jenuach, oba dee sajcht es dit, un dit es Petrus siene Auntwuat. Dee sajcht: Dan stunt Petrus met de 11 opp un funk aun met lude Stemm aun to räden un säd to an: Mana von Judäa un dee, dee von Jerusalem komen, dit sell jie weeten, okay? Horcht, waut ekj junt saj. Dise Mana sent nich bedrunken, soo aus jie denkjen, wiels daut es noch mau Klock 9 zemorjes. Daut es noch mau Klock 9 zemorjes. Petrus defend sikj un sajcht, daut es nich soo, dee deit sikj veteidjen, sajcht, dee sent nich besopen, daut es noch väl to tiedich. Nu, waut es doa passieet? Waut wia doa passieet? Wäa von junt weet? Gott wia met sienen Heiljen Jeist, met aul de Krauft, waut hee haud, en Menschen nenjekomen, soo aus du un ekj. Doa wieren eene Haundvoll Feschamenschen, dee hauden dän Heiljen Jeist jekjräajen. Un dee fungen met eemol aun, Dinja to sajen un to doonen, waut doa buta dän Box wia. Oba de Trubbel wia, aus Menschen hauden vejäten, daut dis Gott noch kunn aundasch schaufen, aus waut see sikj väajestalt hauden. Daut es, waut doa passieet wia. See hauden vejäten von dis Gott. Petrus jeit wieda un hee sajcht es dit. Jo, ekj well han jie sellen horchen, because waut ekj nu well sajen, es wichtich, daut jie daut vestonen. Daut es een kjlien bät schwoa, daut toop to kjrieen, wäajen waut Petrus hia deit. Petrus, dee sajcht es dit. Un dee deit Joel quoting, dee deit 800 Joa trigj gonen, no Joel siene Tiet, dan sajcht hee es dit. Weet jie noch, waut Joel mol säd? Well jie weeten, aus wie besopen sent ooda nich? Lot mie junt sajen, waut hia vondoag passieet. Dan jeit hee 800 Joa trigj, dan deit hee Joel siene Wieed läsen. Un soo en Joel un en Aposteljeschicht 2 sent krakjt deselwje Takjsten, because Petrus deit wadaholen, waut Joel säd. Hee well de Menschen erkjlären, waut hia jeft. Un dan sajcht Jesus dit en Varsch 17, dit es Aposteljeschicht 2, 17. Gott sajcht, daut woat to de latste Tiet passieren, daut ekj mienen Jeist äwa aule Menschen jeeten woa. Daut es, waut doa vondoag jeworden es, sajcht Petrus. Well jie weeten, waut daut jejäft haft? Gott haft daut lang trigj jesajcht, daut vondoag passieet, daut Gott woat sienen Jeist äwa aule Fleesch jeeten. Dan deit hee een poa Dinja tweschen sajen, waut doa passieren woat, nu woa wie meist trigj no hankomen. Oba dan moakt hee foadich met Joel sien Läsen, Varsch 19, dee sajcht dit. Un bowen em Himmel, ekj woa bowen em Himmel Wunda doonen, un Tieekjens unjen opp de Ieed, Bloot un Fia un Ruak un de Sonn un de Mon un aule dise Dinja. Soo horcht, waut Petrus deit. Dee rät von de latste Tiet. Un daut es doa, wua de Heilje Jeist utjegoten woat. Un dan vetalt hee een Stootje un dan sajcht hee, en een Dach woat doa Wunda em Himmel un de Mon woat root un de Sonn woat diesta woaren. Soo dee rät von daut Enj von de Tiet, wua aules woat foadich woaren. Soo dee nemt 2000 Joa en een poa Varsch toop. Dan sajcht hee, en de latste Tiet woat de Heilje Jeist utjegoten woaren. Un daut passieet 2000 Joa trigj. Soo, wie sent nu aul opp weinichstens 2000 Joa en de latste Doag, en de latste Tiet. Oba een Dach, sajcht hee, woat aules foadich woaren un doa woaren aul dise aundre Dinja passieren. Hia woat de Jeist utjegoten, hia es daut Enj. Oba dan haft hee een poa Varsch tweschen, waut hee sajcht, waut de Heilje Jeist doa woat doonen en dise niee Tiet, en dise latste Tiet. Un bloos daut jie weeten, daut es onse Tiet. Nu kaun ekj junt waut froagen. Wan jie kunnen vondoag opp een Papia oppschriewen un sajen, waut jleew jie, waut en dise Tiet passieren? En de Tiet, wua de Heilje Jeist woat utjegoten woaren, waut jleefst du saul passieren? Wada, waut erwoatst du, waut de Jeist Gottes doonen? Ekj woa die sajen, waut du woascht erwoaten, wan du de Bibel jeläst hast. Du woascht erwoaten, daut de Heilje Jeist, dee woat vondoag met die toop sennen oppjestonen. Du woascht erwoaten, daut de Heilje Jeist die woat treesten, wan et sea, sea schwoa es. Daut es waut de Bibel sajcht, de Heilje Jeist deit. Du woascht erwoaten, daut de Heilje Jeist, dee woat die lieren. Dee woat die lieren Jesus siene Wieed, dee woat die halpen de Bibel to vestonen, dee woat die halpen Gott siene Wieed to vestonen. Du woascht erwoaten, daut de Heilje Jeist woat die dolla soo moaken aus Jesus. Un daut es waut de Bibel sajcht, dee deit. Du woascht aule Sorten erwoaten von dän Heiljen Jeist. Du woascht groote, jewaultje Dinja erwoaten. Du woascht erwoaten, daut wan du jeist met irjentwäm räden, daut de Heilje Jeist woat die Wieed jäwen, dee woat die halpen, dee woat die Krauft jäwen, dee woat die Weisheit jäwen. Du woascht dusent Dinja erwoaten von dän Heiljen Jeist. Daut es eene Krauft en disen Gott. Un lot mie daut kloa moaken. Wie finjen äwa un äwa un äwa, daut et sajcht, daut de Heilje Jeist, en Aposteljeschicht 1 Varsch 8 sajcht, daut jie woaren eene Krauft kjrieen, wan jie dän Heiljen Jeist woaren han. No Timotäus sajcht Paulus, es dit, dee sajcht, dän Jeist, waut jie jekjräajen han, es nich een Jeist von Angst, oba es von Krauft, von Leew un von Selfstbeherrschunk. Doa es eene Krauft benn, waut en disen Heiljen Jeist wont, un dee wont en die. No Reema Kapitel 8 nu sajcht et, daut jieda Christ, waut dän Heiljen Jeist haft, jieda Mensch, waut een Christ es, dee haft dän Heiljen Jeist. Du kaust nich een Christ sennen un dän Heiljen Jeist nich han. Wan du Gott sien Kjint best, dan hast du dän Heiljen Jeist. Un daut goode Dinkj doavon es, em Oolen Testament, doa veleet de Heilje Jeist, dee wia bloos opp jewesse Menschen to eene jewesse Tiet noch mol. Dee wia noch mol opp Saul un dee veleet dän, dee wia bie David un David bäd dan met eemol, daut woascht du dän Heiljen Jeist nich von mie wajchnämen. Oba wie sent en de niee Tiet. Horch mol häa, wan du Gott sien Kjint best, dan haft hee vesproaken, dee woat die niemols mea auleen loten. Daut es diena. Dee wont doa. Aus die daut domm jeit ooda scheen jeit, aus du dit ooda jant deist, de Heilje Jeist, dee wont doa. Un dee well die dolla soo moaken aus Jesus. Oba kaun ekj die waut froagen? Ekj well han, jie sellen daut kloa vestonen. De Heilje Jeist es eene jewaultje Krauft. Daut es nich bloos eene Krauft, daut es eene Persoon. Soo aus de Jehova Zeugen sajen, dee sajen, Jesus es, de Heilje Jeist es bloos eene groote Krauft. Daut es eene sea wichtje Persoon. Un doa woa wie näakjsten Sindach von räden, by the way, woo du die kaust treesten loten un leiden loten un halpen loten un no dän siene Wieed horchen un dee Dinja. Oba vondoag well ekj gaunz kort sajen, waut passieet, wan du dise Krauft latst en die wonen. Kaun ekj die waut froagen? Wan daut soo es, daut dise Krauft, waut de Stierns doa hanjesat haft, un aules jemoakt haft, waut du seenen kaust, wan dee Krauft nu en die wont, daut es een explosive bomb. Wuarom wudd Gott dee doa han han? Wuarom wudd Gott dee en dien Hoat nenjesat han? Bloos because hee wist nich, wua hee dän Heiljen Jeist sull hanjeeten? Dee haft dän doa nich bloos wäajen du sust doa nich oppaussen. Dee haft dän doa, wäajen dien Läwen saul aundasch luten aus daut waut nu haft. Du saust Dinja doonen, soo aus dise Welt noch kjeenmol jeseenen haft. De Heilje Jeist well die brucken, to soone Dinja aus de Welt noch nich jeseenen haft. Because daut es dän Heiljen Jeist siene Oabeit. Dee kaun nich doa bennen bliewen un nuscht doonen. De Heilje Jeist, dee mott waut doonen, because hee es jemoakt. Nu, ekj well junt daut väaläsen, waut Petrus hia sajen deed, waut Joel 800 Joa trigj säd, waut de Heilje Jeist wudd doonen, waut Petrus wadaholen deed un sajcht, dit es waut doa jeworden es. Un fa some von junt woat dit schentlich sea onjemaklich sennen. Dit es waut saul en de latste Tiet passieren, wan de Heilje Jeist es utjegoten. Hee sajcht, Varsch 17, Aposteljeschicht 2, 17. Gott sajcht, daut woat en de latste Tiet passieren, daut ekj mienen Jeist äwa aule Menschen jeeten woa. Daut es eent von de Dinja, äwa aule Menschen. Nich een poa von dee, nich de Halft von dee, oba aule von dee. Un dan sajcht hee dit: June Säns un june Dajchta woaren. Dee sajcht nich, dee sellen, please. Dee sajcht, dee woaren. Because wan dise Krauft doa bennen es, dee sajcht, june Säns un june Dajchta. Saj mol met mie toop, Säns un Dajchta. Saj noch eemol, Säns un Dajchta. Weet jie, waut daut meent? Dee sajcht, june Säns un june Dajchta woaren waut? Well, dee sajcht, some von dee woaren stell sennen un some von dee woaren lud sennen, right? Dee sajcht, june Säns un Dajchta äwareen, dee woaren profeetisch räden. Un bloos toom en Kontext saten, dit es krakjt daut griechische Wuat profeetisch, waut wie en 1. Korinta 14 finjen, wua wie eensmol sajen, daut de Halft von dee sellen stell sennen. Dee sajcht, june Säns un june Dajchta, dee woaren profeetisch räden. Daut es daut Utkomen von dän Heiljen Jeist, nich von dän beesen Jeist. Daut es waut doa woat passieren. Un dan sajcht Jesus dit wieda. Dee sajcht, june junge Mana woaren Visionen seenen. June eldre Mana woaren Dreem haben. Nu, dit es something waut wie meist nich kjennen vestonen, nich? Jie kjennen sikj june Uaren toohoolen, oba woo väl von junt Elren jleewen, daut june Kjinja, dee denkjen bloos aun sikj un bloos aun vondoag? Dee sent bloos emma aun äa Phone un dee wellen nuscht fa de Tookunft doonen. Okay, jie haben Angst, daut june Jugend junt woat seenen. Some von junt don't, because de junge Menschen, dee denkjen aun vondoag, nich? Dee denkjen aun nu, dee denkjen, waut woat nu scheen schmakjen, waut woat nu scheen gonen. Dee haben nich eene groote Vision, waut woat en Tookunft passieren. Oba daut es nich normal. Dee sajcht, wan de Heilje Jeist junt woat beläwen, dan woaren june junge Menschen, june junge Mana woaren Vision haben. Dee woaren dreemen fa de Tookunft. Some von dee von junt, waut latste Wäakj opp een Jugendcamp wieren, jie weeten, daut es Woarheit. Jie späaden dän Heiljen Jeist un jie wisten daut, jie wisten daut de Heilje Jeist deed aundre Dinja aus waut jie jewant wieren. Un daut wan junge Menschen met eemol oppstonen un dee fangen aun Entscheidungen to moaken fa de Tookunft. Daut es waut et saul sennen. Daut es waut et deit, wan de Heilje, daut es een Utkomen von dän Heiljen Jeist loten en dien Hoat werkjen ooda oabeiden. Dee sajcht, de oole Mana woaren dreemen. Nu, daut es uk sea odd, wan oole Menschen doonen nich dreemen, nich? Dee sent nu meist bie daut Stoawen. Wacht bloos een poa Doag, läj die opp dien Bad, dan woascht fuat sennen. Nu, dee sellen dreemen. Daut Utkomen von dän Heiljen Jeist han es Dreem. Nu moakj jie, daut dit es de latste Tiet. Daut es krakjt jäajen waut Religion to ons sajen deit, nich? Ekj meen, wie haben nu noch een poa Doag ooda een poa Joa, ooda poa waut emma dee dan sajen, un dan woat et enj hia sennen, un to waut woa wie dreemen, to waut woa wie groot plonen? Je wieda wie bie daut Enj komen, je dolla sell wie dreemen, je dolla sell wie Vision haben, because wie woaren dise Welt fa Jesus jewennen. Amen. Daut es daut Utkomen von dän Heiljen Jeist. De latste Varsch, waut ekj junt läsen well, es Varsch 18. Bloos fa dee von junt, waut daut noch nich han to hoolen jekjräajen, waut dee waut hia jesajcht han. Un ekj weet nich, wuarom Joel uk Petrus daut beid tweemol sajen. Un daut veleicht bloos doawäajen, wäajen dee wist, daut de Menschen wudden, daut wia too wiet ut de Box. Horch mol, waut Varsch 18 sajcht. Un june Mana un Frues, saj mol met mie toop, Mana un Frues. Un äwa Mana un Frues, dee mie deenen, woa ekj en dee Tiet mienen Jeist utjeeten, un some von dee woaren stell sennen, some von dee woaren räden. Right? No. Dee moakt daut sea kloa. Dee moakt daut sea kloa, daut dise Krauft jeit nich doabennen to hoolen, un dee saul nich doabennen hoolen. Dee sajcht, Mana un Frues woaren aunfangen profeetisch to räden. Mana un Frues woaren aunfangen to räden. Mana un Frues woaren aunfangen to vetalen. Daut es onmaklich, oba daut es de Woarheit. Nu, ekj hab eene Froag fa die. Kunn daut mau eemol sennen, daut wie soo väl Probleme haben en ons Läwen, bloos wäajen daut wie dän Heiljen Jeist nich ut ons Box rutjeloten haben? Kunn daut mau eemol sennen, doawäajen, daut wie dän Heiljen Jeist nich haben loten oabeiden, daut doa noch soo sea, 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 sea väl Menschen sent, waut daut Evangelium nich haben? Kunn daut mau eemol sennen, daut wie dän Heiljen Jeist siene Krauft nich haben jeactivate en ons, daut Dinja soo passieren, aus see musten passieren? Nu, ekj hab eene perseenliche Froag fa die, un daut es dit: Wanea es daut latste Mol, wua du dän Heiljen Jeist kloa hieetst un du wist jewess, daut wia kjeen aundra aus de Heilje Jeist, waut die säd, du sust dit ooda daut ooda jant doonen? Un wan du sajchst, ekj weet nich, dan wunda ekj, aus du hast von dän Heiljen Jeist vejäten. Ooda veleicht hast du dän hia bemoakjt. Weet jie noch, aus de Junges een Dach trigjkjeemen, dee hauden de Griechen daut Evangelium jebrocht en Aposteljeschicht. Un dan kjeemen dee doa han un säden, wie haben de Griechen daut Evangelium jebrocht un sikj bekjieet. Dan kjeemen dee no de Jinja un dan säden dee daut. Un dan sajcht eena von dee, waut ons daut, wäa sie ekj, om dän Heiljen Jeist em Stich to stonen? Daut es nich normal. Daut es nich, woo wie daut jelieet sent. Oba wäa sie ekj, om dän Heiljen Jeist em Stich to stonen? Wäa best du, om dän Heiljen Jeist em Stich to stonen? Daut dee kaun Dinja doonen, waut dee well doonen. Remember, daut de Heilje Jeist es Gott, nich du, nich ekj. Nu, waut jleefst du wudd passieren, wan von vondoag aun wie wudden dän Heiljen Jeist enloden en dise Grupp? Nu, ekj saj nich, daut dit de baste Kjoakj es, waut dise Kolonie haft. Ekj saj nich, daut dit de eensje rajchte Kjoakj es, waut de Kolonie haft. Oba wan uk mau bloos Läwenskjoakj voll wia von Heiljen Jeist, waut jleefst du wudd en de näakjste 10 Joa passieren en dise Kolonie, en dit Launt? Because dän ieeschten Dach, wua de Heilje Jeist utjegoten wort, von eene Haundvoll Fescha-Menschen bekjieeden sikj 3000 Menschen, leeten sikj dänselwjen Dach deepen. Waut wudd met ons passieren? Waut wudd met onse Welt passieren? Wudd jie oppstonen, wan daut Worship Team no väaren kjemt? Wie danken die fa hia met ons toop sennen. Wie aunerkjanen, daut du de Gott best, waut de Himmel un Ieed jemoakt haft. Wie aunerkjanen, daut du de Gott best, waut du von Eewichkjeit häa jewast best. Un wie danken die, daut du een Jeist hast jeschekjt, un aus Jesus hia jekomen wia un ons vejäft haud un ons loosjekoft haud un em Himmel fua, dan leetst du ons nich auleen, oba du kjeemst selfst hia han aus een Heilja Jeist un du wust en onse Hoaten perseenlich sennen. Ekj dank die, daut nu 2000 Joa du hast noch emol krakjt daut selwje väanämen met ons, daut du west han, wie sellen die kjanen lieren, wie sellen die leewen lieren, wie sellen die respakjten lieren, un wie sellen lieren met die toop groote un jewaultje Dinja doonen. Du hast noch soo väl Dinja opp dise Welt, waut du west doonen. Un du west Partner sennen, du west daut nich auleen doonen. Ekj weet, hia sent soone von dee von ons, ons es daut sea onmaklich. Ons es daut onmaklich, daut wie soone Wieed han. Un ekj bäd, daut du woascht ons halpen, met dän Heiljen Jeist to vestonen, waut du sajen west. Ekj bäd, daut du ons Hoat, ons Vestaunt woascht opmoaken to diene Woarheiten. Un halp, daut wie woaren seenen, daut du hast jratre Wäaj, bätre Wäaj aus waut wie ons kjennen utdenkjen. Ekj bäd fa dee, waut hia vondoag zemorjes sent, waut die noch kjeenmol ea han eene Jeläajenheit jejäft, daut dee die woaren bloos en äa Hoat nenloten. Un nie een Aunfank moaken un von vondoag aun met die waundlen. Dee von ons, waut han lang de Bibel jehaut un lang jeläst un lang Christen jewast, bäd ekj, daut du ons woascht lieren, perseenlich to sennen, no dän Heiljen Jeist to horchen. Un aunerkjanen, daut du best Gott un nich wie selfst. Wie danken die soo sea, Jesus. Wie danken die soo sea, daut du ons nich auleen leetst, oba du jefst ons dien Heiljen Jeist. Un daut hee hia vondoag met ons es. Un wäarent wie daut näakjste Leet sinjen, bäd ekj bloos, daut du ons woascht halpen auntobäden, soo aus wan du perseenlich best. Du best hia. Wie danken die en Jesus sienen Nomen. Amen. Ons jeft et eene groote Freid, daut du die vondoag jewält hast, met ons toop to horchen. Onse Welt läft vondoag en Diestanis, en Angst un en Oamoot. Wan du irjent een Frint hast ooda irjentwäm weetst, wäm dise Bootschoft wudd Moot moaken, dan wudd wie jleichen, daut du wurscht dise Bootschoft met däm metdeelen. Un wan du von dise Jäajent best, wua Läwens Kjoakj es, ooda du noch mol hast jeräakjent von aundawäajes to besieekjen, wie wudden die sea enloden, komm ons besieekjen. Onse Däaren sent op fa aule Menschen. Wie komen hia aule Sindachsmorjes toop Klock 9:30 toom Koffe drinkjen, toom spazieren un Jemeenschoft han. No daut dan ha wie goode läwendje Leeda, noch eene Bootschoft, waut doa praktisch es, waut doa woat dien Läwen säajnen un die Moot jäwen. Dan well wie die oba uk sea enloden, Poat to sennen von onse Läwensgruppen. Dit sent kjliene Gruppen, wua wie derch de Wäakj toop komen. Hia moak wie daut perseenlich. Hia komen wie toop toom bäden, toom spazieren, toom lachen un goode Jemeenschoft han. Wan die Frind fälen un du wurscht jleichen Poat to sennen von soone Grupp aus dit, dan foon ons no de Numma, waut hia unjen aunjejäft es, ooda schriew ons aun WhatsApp, ooda besieekj ons aun onse Webpage, läwenskjoakj.com. Ons hia daut scheen, daut wie kjennen Poat sennen von de goode Plons, waut Gott fa dien Läwen haft. Wan du wurscht jleichen aule Wäakj onse Bootschoften en to woaren, wanea dee aun YouTube nopp komen, dan wudd wie jleichen, daut du wurscht disen subscribe, uk dän Klinja drekjen, soo daut wurscht du daut en woaren.